Ayo balanjo jo den. Eh, Allah, ya. Ah, ko ma urang punyo durian ko? Ka awak dah. Awak yang Awak sia ko? Awak yang punyo durian ko, sia dek dah lai. Patang ndak iko urangnyo doh. Anak awak, awak juo sudah jago siko tadi. Eh, dah yang tibo patang tu. Iyo, yang nyo bali 10 ton tu ah. Onde, iyo dah. Ko contoh barangnyo nyo dah. Ma yang lain ko, pi janji jo anak situ, patang kini. Eh, bisuak, bisuak jalannyo dipupuak dek apa, dek laki wak dulu tu, dek Pak Paja gitu ah. Awak jauah-jauah dari Pekanbaru ko ah. Dah kan lamo siko pengusaha, biaso lah lamo nyo di siko ko lu. Nah, lamo. Salah lah dah, ko ado contoh. Ko ado nan, ko iyo, iyo buruak dek dah, eh, ko ancak ko dah. Ah, dah bok contohnyo ko lu. Yang ma contohnyo ko? Ko, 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 ko ancak ko dah. Ah, ko nyo masuak lab ko mah, diuji lu ko. Oh, diuji lu dah. Iyo. Ancak ko mah dah. Deh, ndak sio-sio dah balanjo jo kami tu, cayolah dah. Nyo untuak diekspor ka Pandata ko mah. Onde iyo. Ko banyak macamnyo ko dah. Ado bagai yang bisa untuak apo, so, untuak dessert ko ado buek eh. Ah, iyo, iyo. Lamak pakai ko dah. Tanang se lah dah. Ndak kacewa ge dah doh. Ndak, ko lai, biko baliak siko lai pasti ko. Pasti baliak dah. Bawa se lah contoh den agiah pereh ka dah. Ah, iyolah, makasih ya. Ha, deh, deh. Nah, oh, biko siko liak ko ah. Adi, jan lupo lah baliak dah. Ndak, ndak, ndak. Lah. Eh.